Meic guayna ta thuanc riu e. Baley hei meicpumc khou kalaunamei nanu bam khwan sini latdai sa e twna Jakob 3 tuang 5 khou hy e. Chakhaeng hei nthiam kalaunamei rik de, tiki kamei rui nkailou pwkhou ravpuat tiipatna theihmei nganv tiipat re. Kumna baley hei ni nthiam kalauna de, tiki baley rui sw kasiloumei hei nthiam kalauna mak ge. Latkaeng khou tigayloumei ngamv nai e, khatni chakhaeng kui rui nkailoumei khang suangc tanmei sw kasiloumei khay nai mei e. Nthukmei thu ramh thayna, ningting padikna latkaeng hei aniu sinsw thay nina re. Kakhan suina aniu rui sa pat nimei latkaeng kapah khang nai e. Sumei tindilou ngammei, manguipuimei kaniam kaymei lat sa nini, khay kazauhmei lungpuam latkaeng sa ni cho, asei aniu kakhatlou khou. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuaklou diu. Thuanc ku the.